turuikan de asuang urang katigo nan badanakan kini sansaro badan usaha dia tangisi nan lata jadi mungkin adalah suratan dari ilahi indah niat di hati bak cando iko lah urak cinta kita. Si buah hati tapi kini manga dia berubah sungguh indah dan iman yang kau mbak bisa kita jadinya kita jadinya dek lamanya kato-kato dia dagakan dek manih bujuknya rayu dia turuikan dek asuang urang katigo nan badanakan kini sansaro badan usaha dia tangisi nan lata jadi mungkin adalah suratan dari ilahi indah niat di hati bak cando iko lah urak cinta kita.